Fakta tentang tikus yang unik dan menarik. Tikus memiliki tingkat reproduksi yang tinggi. Hanya 2 ekor tikus menjadi sekitar 1.250 tikus dalam 1 tahun, dengan potensi populasi tikus untuk tumbuh lebih besar secara eksponensial. Tikus memiliki daya ingat yang sangat baik. Daya ingat tikus yang sangat baik membantu mereka untuk mampu memetakan ruangan dan mengingat semua rute yang mereka selalu lewati untuk waktu yang lama. Tikus adalah hewan yang sangat bersih, meskipun reputasi tikus adalah hewan kotor dan menjijikkan. Namun fakta tentang tikus yang cukup mengejutkan adalah bahwa secara alami tikus adalah hewan yang sangat bersih dan sangat tidak suka jika badannya kotor.